Хул-ҫурӑм ҫирӗп пулнипе пӗрлех пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле, саккунсене шӗкӗлчелемелле. Шупашкарта тӑваттӑмӗш хут чи лайӑх дружинник республикӑри конкурс иртрӗ. Чи пултаруллисемпе Диана Иванова ҫывӑхрах паллашрӗ. Тупӑшӑва 15 йӗрке хуралҫи хутшӑнчӗ. Вӗсем хӑйсен хулисемпе районӗсенче чи лайӑххисем. Халӑх дружинникӗсем обществӑлла йӗркелӗхе асӑрхаса тӑраҫҫӗ, полицисемпе ҫул-йӗр инспекторӗсене пулӑшаҫҫӗ. Шупашкартан конкурса Тамара Самылкина хутшӑнчӗ. Вӑл тӗп хулари 47-мӗш шкулта ачасене ӳнер ӑсталӑхне вӗрентет. Ҫав вӑхӑтрах иккӗмӗш ҫул халӑх дружининче тӑрать. Йывӑрлӑхсем тӗл пулаҫҫӗ пулин те вӗсем хӑратмаҫҫӗ, тет. Халь ҫын психики те улшӑнса кайрӗ. Чӑн-чӑн психолог пулмалла вара. Провокаторсемпе нумай пулаҫҫӗ. Вара ҫав провокаторсем хыҫҫӑн каяс ҫук. Хамӑрна, хамӑр тӑнӑҫлӑха хӑвармалла, хамӑрӑн йӗркелӗхе пымалла. Тата шкулта ӗҫленӗ май ҫав мана питӗ йӗркеллӗ пулӑшать. Ҫын вара каласа пӗтерет хӑйӗн, вара парне кӑларса ярать те, пӑсне кӑларса ярать те, вара итлесе пӗтерсессӗн вара тин кӑна калаҫма пуҫлатпӑр вӑл ҫынпа. Тупӑшакансем чи малтанах ГТО нормисене пурнӑҫларӗҫ, пӗр вырӑнтан тӑршшӗне сикрӗҫ, ал вӑйне кӑтартрӗҫ тата ытти те. Ҫавӑнпа халӑх дружинникӗсен спортпа туслӑ пулмалла. Етӗрне районӗнчи Николай Шихмачев конкурсра чи асли. Вӑл нумай ҫул халӑх дружининче. Ӑсталӑх конкурсне те виҫҫӗмӗш хут хутшӑнать. Кашни ҫинче физзарядка тӑватӑп, вот ГТОсене, спартакиадӑсене, спортивный мероприятисене хутшӑнатӑп, чупатӑп, мӗнпе ҫӑмӑл атлетикӑпа 15 километр таран чупатӑп. Мероприятисенче выступать тумашкӑн унта намӑс курас килмест. Хамӑн навыка ҫамрӑксене кӑтартас килет. Ҫамрӑксем эрех-сӑрапа хапсӑнччӑр, спортпа туслӑ пулччӑр, пӗтӗм ҫӗрте мероприятисенче хутшӑнма ырӑ сывлӑх сунатӑп эпӗ. Йӗрке хуралҫисен ҫавӑн пекех пӗрремӗш пулӑшу пама пултармалла, юридици енчен те пӗлӗве ӳстерсех тӑмалла. Ҫакӑ кулленхи ӗҫре пулӑшать вӗсене. Тӑван районта тӗрлӗ массӑллӑ мероприятисем ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнта эпир Акатуй, Ҫӑварни, суйлав юлашкинчен суйлав вӑхӑтӗнче ҫынсем нумай пуҫтарӑннӑ ҫӗртен те йӗркелӗхе сыхлама тӑрӑшатпӑр. Республикӑра пурӗ 26 дружина. Вӗсенче ултҫӗре яхӑн ҫын тӑрать. Кӑҫалхи сакӑр уйӑхра кӑна халӑх дружинникӗсене 3 000 ытла тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа явӑҫтарнӑ. Вӗсем пулӑшнипе пӗр преступлени тата йӗркене административлӑ майпа пӑснӑ 900 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе чи лайӑх дружинник ята Вӑрнар районӗнчи Галина Павлова тивӗҫрӗ. Иккӗмӗш Канаш районӗнчи Вячеслав Шпаков, виҫҫӗмӗш Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи Кристина Тряхова. Ҫӗнтерӳҫӗпе призерсене дипломсем тата хаклӑ парнесем парса чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Владимир Синдеев.